Banyak banget kan bisnya? Mana? Hah? Ini ada bis apa? Ada laksana dan Terus hah? Kita lihat aja dari luar. Dari samping aja lihatnya. Nah, gitu. Jangan masuk. Sini aja deh. Naik aja. Tuh. Nah. Udah. Udah yuk, sini yuk. Mau foto nggak? Nggak boleh, ada punya orang. Udah yuk. Wih, pada keren ya. Keren ya. Wih, ada Putro. Mana? Oh iya, punya di Putro ya. Busnya punyanya Adi Putro. Kasih ya Pak. Yuk. Bagaimana? Hah? Apa? Dalamnya beda. Oke. Mas Jepang ya. Ada apanya? Jangan. Ada corongnya. Iya. Ada corongnya, sinar lacananya. Ada corong. Beneran ada corong. Masuk Pak. Mana? Ini. Nih. Oh iya, ada corongnya ya. Iya dong. Udah yuk, panas yuk. Kita mau masuk, nanti hujan. Ayo, gimana? Let's go. Cepat yuk. Ada corongnya. Iya, ada yuk. Come on. Bisa telolet. Oke. Nanti kita itu. Kasih ya. Nanti kita bunyiin. Iya, oke. Telolet gitu. Wah, banyak lagi yang lain. Mama, ini bisa telolet. Kita lihat ke situ dulu. Sini, ada bus. Di sana. Udah. Ini bisa telolet. Neo Super. Juga ada dalam. Nih, dalamnya. Lihat nih, ada jet bus 3, apa lagi? Ada apa lagi? 2 banyak. Yuk, sekarang kita masuk Oke.